Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan arayan manipod Vegan City, nga iti agdamakat adda ijay Canada. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Junior kan Lily Rabanillo, Lina kan Alvin dita North Cotabato, from biyaheng Brangklesam ti Saudi Arabia. Mary Joy Amigable, Jessril Wigil, Hannah May Wigil kan Jacob Cadalin, from Amado Mendegorin ti Quezon City. Duran family iti Dar Norte San Mateo Isabela, kan happy birthday ti kabsat ko nga triplets, the Virgin kan Mary, from Weng Duran. Mother ko ani Florida Coles ti Kanayon Abulog Cagayan, from Elizalde Coles. Ramos family isuda Jmar, Josel, Kylie, JR, Isa, Christian, LV, kastamot na Shireen, Jerilyn, Miko, Henry, Owel, MM, Adeline ken Iti. From Judith Ramos, iti Pudtol Apayao. Shout out kada Homer Alamo, Kevin Pascua, Joro, Josephine Jose, Melanie Rumbawa, kan John Israel Viernes. Udlos family ti Kalaokan Rizal Kalinga, the Mother Liway Agurin, kan Shane Beverly Wangag, ti San Francisco Dagupan, Tabuk City, from Marilu Odlos. Auntie Bensi kan Auntie Walat, kan amin at taga Payagan, from Navia Ley Seri. Lakay ko ani Dexter kan anak ko ada Jet kan Jade Rivera ti Dupax del Norte, Nueva Vizcaya, from Jasmine Rivera. Kapitan Raimundo Apolonio, Marites Apolonio, Olivia Guerrero, Marina Apilacio,
Josie Legaspi kan Eli Ruiz from Juliet, Sugitan. Rakino family, Sofia Angela kan Sofia Angeline. Jaylin Onate ti Apari, Cagayan. From Clifford Bingbong Ragino ti Montreal, Canada. Inang Francisca Hardinero, uncle ko di Taquirino. Ramos family ti Santa Ana from Gabriel Ramos. Tomas kan Henry Bacani from Bimbo Tamang ti Tumawini, Isabela. Bolosan kan Leda family ti Bulbulala, Balawan, La Union from William Bolosan Sr. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ryan. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo manpay akablaawan iti naimbag nga oras adanunan to'y surat ko. Sapay ko matakanayon nga adda kayo iti nasayaat akasasaad. Ilingad daklangan manang itinagan a Ryan taga Vigan City, Ilocos Surak ngam addaak ditan dito'y Canada akadwak ti pamilyak. Agmay may saak nga anak ngam ulila akon iti ama. Kasta unay aliday ni mama, gapo tapetat ti pupusay day di amak, gapo iti maysa nga aksidente. Manipod idi kanayunan anakapupuk iti balay mi ni mama. Saan pa yan asumursurot kadag iti amiga na, kay kayat nan ti agmay maysa. Ar-aramidak mati amin tapno malinglingay ko ni mama, babaan iti tulong ti kaayan ayat ko ani Tintin. Ngam kaskas di nga awan pagmamaayan ti amin. Tapno nasayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay manang. Mama, Rabin, namapingadda kayo pa ilang diti salas. Rumbang kumamat maturog kayo itan. Sa anak pa yung makaturturog anak ko. Bay anak pa lang ditoy. Si katirumbang amaturugan tanda pa'y trabaho minton bigat. Amuklatan, basta kasta ti Jaryo. Malaglagip yung mananday di papa. Saan mo ang maikat kanyak day ta anak ko? Taging gaita. Kasladyak pa'y lamaaklon nga awanan ni papam. Mama, masapol nga ag-move on kan. Sana rin ba nga kanayon ang nakabalod kay tilagip day di papa? Kasano nga rin ang makarecover ka ngayon kasta? Nagrigat gayam ti mapanawan anak ko. May mayat pa'y kumaasya kunti mo na ngam ni papam. Nalabit niya agpatinggalangan ijay ti biyag day di papa. Narigat mata-question na rin tayo dagiti pasamak, mama. Malading itanak lang amin unay anak ko. Nakasingsingpat day di papam. Sapay narwa makakanayon nga adda. Tunggal adda na patag nga ramidak. Kanayon na nakaalalay kanyak. Isa ang maikawa ak launay ita. Masapol at tulungam ti bagi, mama. Diyak kata ma-depress ka. Di nakpagdanagan anak ko. Ma-overcome kung tumot laang daytoy ariknak. Sapay la ko mga rod, mama. Tadyak kahit nagladladingit kalatan, itag na nayon. Hi, good morning. Good morning. Nasapa kay ta Wen, tanasapa ni mama nagluto'y ta armusar. Kung nakasyakla ko man, tarabi iunayin idinaturog ngam di nakamatimpangag. Kumusta ngayon ni tita? Ada ka din nagbaliwan na? As usual, kasdelat ta. Kasla sana makamove on gapo iti pupusay day di papa. Naggasat ni papa man niya? Talaga apat-pat ganunay ni tita. Wen nga rod. Ngam kanay na bagbagak ni mama, arumwar ko mamat. Mapanagaliwaksay, akadwa na dagiti amiga na. Kat, anya ti ko nanangay. Di namot kayat. Kayat nalatan ti addalangan ijabalay. Ngam saan basta-basta makalipat no kasta. Day tangarod kat. Ngam isumot ti kayat na.
Isong awan nga rin ti mabalin ko. Hello, Daddy. Nakaawag kayo, Mat? Well, Neha, kaya't kalaan nga kumustaan. Kung kumustahan da kadamanong mo ditoy. I'm okay, Dad. Da kayo kit di, ah? Kumusta kayon? Well, I'm doing great, Iha. Are you sure? Of course. Apay aya amadanagan ka unay kanyak. Taamok mat ti makagapo no apay anapan ka dita abroad. Not to work, but... Ay, At dayta ka manen ako nak. Okay, akon kunak lang arudan. no okay kayo talagan. Ada ka din girlfriend nyo dita. Anya, apay, masapul pa'y ayat girlfriend tapno agbalin nga, okay? Ihala kaya kon, tsak kayatan de responsibilidad. Dad, inspirasyon day jay, saan a responsibility? Anya kayo aya? Tapno dakad ka yung agpaspasyar. Kas jay laang day ta. Ang awanan kanyak dayta. Your mom is my only love. Kat awan ti makasukat kan kuana. Why don't you try, Dad? Awan mo't dakas na. Unay kalakit din aya. Mala, but I'm not promising. Diyak pa'y nasapulan ti mabali namang sukat kan ni mamim. Dito'y puso. Try it, Dad. Tapno saan ang masayang tinabat-bati pa'y apanawan mo dito'y lubong. Anak, Domingo inton bigat, mapantan to makimisa. Wana mama, kan sakunan tanto mata ni Tintin tap nadakadwa tayo. Ay, wan. Siyempre, amo mo no sa dino ti next destination tayo. Of course mama. Mabalin ayamot amaliwayan tayo ang mapanpasyaran ti tanam day di papa. Wan anak ko. Kaslang amin mabangaran ti riknak, tunggal adda tayo ijay. Panagriknak kat adalaang itisibay ko day di papam. No kaya tiyo, gumatang tayong tulangan iti makan. Tayo tayo na mangal daw. Tapno, medyo mabaybayag tayo basit ijaayan ti tanam day di papa. Okay kadilaang ka ni Tintin. Katuan mat mama. Kayat na nga ron makit-kita na kayo ang maragragsakan. Amuyo, uray ni Tintin kat aburido tunggal madamag na amalmalday kayo. Apay nga minanaskan nga ibagampay laang kan kwa na ti mapaspasabak nito'y balay. Mama, agbalin to na kamang ti pamilya tayo ni Tintin itan makapagkalay sa kamin. Saan na sa balya tao? Iso anas kan lang akaraman iti amin ang mapaspasamak kada tayo. Naimbaglaangan tanasing patinubyam anak ko. Apay nga minaya, di kay payla agkalaysa. Dandanin mama. Isagsaganaan mi lang anaimbag ti panagkalay sa amin to. Marigatan ti inak nga ag-move on, iti kaawanan day di papak manang Emmy. Katjak mabalin abaybayan. Kinapudno na, isupay ti makagapuno apay adi kampay la makapagkalay sa itinobyak. Di mi kaya ti agragsak, kabayatan ti kasjay akasasaad ti inak.
Naimbaglaangan manang taman nakaawat mo tinobyak. Isu pa iti mang tultulong kanyak amangan andingay iti inak. Ni Tintin pa'y ket din ti ad-adda mariribukan no kasjay amalmalday ni mama. Kat nakasagana ang mga ramid iti amin tapno maparagsak na laeng. Naglabas pa'y nga rod dagiti aldaw manang Emmy. Talaga na mismo ti mga iti paborito ta restaurant Wan nga rod, kalat-latan analagip ko dahi ti a restaurant. Ti ko namkit di. Nalagip mo lang adito iti mo na nagkitaan ta, iso akas ta. Mala, orderam nga rodon tayo favorite mo dessert. Amo ka sana kompleto ti panangan mo na awan dahi dyan. Talaga nga amom latan Wan Oh, apay akalata nagbaliw ti mood mo. Malagip ko lang ni mama. Kuma, totally ang malipatan ng tisaam ng impunan na. Tapno makapagsimpata ko mamaten. Apay ngamin nga apurado ka. Tinapatag, mayornos tapay ti kasasaad ni mamam. Ang yaman nak tamawatan nak. Apay ket dinasaan ngay. Kan may sa, kaya't kung adanton dito'y ni daddy nagkalay sata. Apay, awan ka di pa'y panggap na nga agawin? Yakam mo. May samot na dya saan ang maka-move on. Agpadadakan ni mamam. Love na ngamin dagiti nagbalin ni asawa da, iso kasta. Ay, wan nga rod. Nasa apadamat nga rod anabalong agpadpada. Ay wen, anya nga tano, isuda lang ti pagpartneran ta. Anya? Tila pampanunutam. Wen, agpadada ngamin ni agsan sa noong may papan ka dagiti asawa da nagawanen. Anya tamuta ngayon, agkatunusan dan to. Mangan ka man laangan. Bisin mo laang dayta. Iso at tila masasaumon. Res man nakritnak mapagmaya. Isen ka man biyak mo. Hello, Daddy. Kumusta? Nasaya tayo mawag ka, iha. Papaawagan ka ni manong mo. At tinaskan nga ibagakan ka. Anya ka di dayta, Daddy. Kasla importante unay Nagpakada akon kada manong mo. Kaya't kung ti agawid dita Pilipinas. Ha? Sigurado kayo, Dad? When, iha. I'm okay now. Nakailiw-liwag akon. Kan mailiwak unayan kan katintin. Uray siyak mo't, Dad. Sigurado kayo nga okay kayon. Kasanon, ti girlfriend nyo dita Amerika. Anya girlfriend nga ipagpagam. Awan ti girlfriend ko. Diyak ka sa pulan day tatapno makailiw-liwag aklaeng. Well, ada kayo dayta, Dad. Da kayo laang mati pampanunutek. Kano nga ron ti panagawid yo? Iti kabiitan na panawan, iha. Iawag to ni manong mo no kaano ti flight ko nga agawid dita Pilipinas. Okay, urayan kayo nga ron, Dad. Anya dyan ko na mga ibagam kanyak tin. Agpakadwa ako makan ka. Mapanta sa bata ni Daddy J Airport inton Sabado. Apay, agawid ni daddy? Wan, imawag kanya kat talaga kayat na kanon ti agawid.
Iso ang nagbook adagos ni Manong iti flight na nga agawid iti Pilipinas. Kastaya. Sige Nasayat mo't nagawid din. Tapno adan kadkadwa medyo balayo. Malaksid ka ni Yaya Miling. Wan nga rod. Panagkunakat okay mo ta ni Daddy. Iso kayat nanti agawid. Okay lang ka no, nga uray ada ije balay ti memories da ka ni Mami. Kamaudyanan na. Agam amudan doon ka ni Mama. Aday ta ka manan Ryan. Madlaw nga ada kayat asawan ti isem mo Awan met. Ngayon may mayat na agam amuda. Ta agpada dati naglabasan. Mabalin da tagin inistorya may papaniti love life da. Sapay la ko mga rod, taag katunusan da. Taitisan nga agbayag, agabalayan danton. Mamati ak nga kasungwan danto. Tagpadpada damat anasingpet anaganak. Welcome home, Dad. Agmano ak. Welcome home, Tito. Agmano akmet. Kasan na kayo ti Diyos, anak ko. Agyaman nak iti panang sukon nyo kanyak dito'y airport. No worries, Dad. Talaga masapol nga damang sukon kada kayo. Wenmat nga min, Tito. Ryan, agyaman nak. Okay, kumusta kayo matadwa? Okay mo, Dad. Wen gayam, nasaya at man, tanapanunod yung tinagawid. Mailiwak matan kada kayo. Ang sabali at talaga dito'y Pilipinas. Ang nag-enjoy akmat iti panagnaad ko dya ay ang damanong mo. No plans of going back? Kasangsangpad ko pa lang iha. Ng pagtaltalawan nakmanan. Saan mat, Dad? Numabalin, dito'y kan. Saan kan nga agsubsubli di Amerika? Well, makitan to. Wen gayam, Tito. Iyam amok to kada kayo ni Mama. Oh, sure, Ryan. Kaya't kumata na makita ken makasango iti personal tagbalinto nga abalayan ko iti masungad nga aldaw. Ababa sa Rita, nagamamo nga rod da Mama kantidadi ni Tintin anobyak manang Emmy. Ididamo, medyo adapay basit bainda iti tunggal maysa. Ngam inaramid mi ti amin ka ni Tintin, tapno agbalin anasingad dagiti dua. Iti panaglabas ti aldaw, makita min tinagbaliwan ti tunggal maysa kadakwada. Naragsakdan nga agis istorya, tunggal agkikita kami, wano ag out of town kami. Limagan mo ten tirik nami iti nobyak, tamakita mi anaragsaken dagiti dadakkel mi. Gapo iti dayta, plinano mi nga ruden no kaano kami nga agkalay sa iti nobyak, ngam nagtalinaed apalimad kadakwada, takayat mi ida a sorpresaan. Isu na laeng, takastoy mo ten dagiti pasamak manang.
Naimbag ta pinatgam tikid daw kung agsarak ta ita Mercedes. Kasla napatag nga minunay ti bagam kadyak Alejandro. Maipapan ka di iti anya dayta. Maipapan ka data. Amo matasipod inaklon mo ti panagayat ko kan ka, kat talaga akayat kan nga ikalaysa saan ka di. Wen, amok dayta. Ngam saan akas ka rin at kayat mo ang mapasamak. Saan pa'y nga amo dagiti ubing nga adda relasyon ta? Ti amuda kat nasingad talaang nga agayem. Iso nga rod apanawanan, tapno ipudno ta kadakwada ti maipapan ka data, Mercedes. Saan nga ta nakababain ka dagiti anak ta? Lakay kan bakit taan? Masapol ka di pa'y nga agkalaysa ta. Masapol. Tapno mapanagnagak iti anak mo, no kasano ti kinapudnokan ka. Akasmat lang iti kinapudno na iti anak ko. Gasla, mabainak kadakwada, Alejandro. Oh, come on. Anya ko matipagbainam. Agin inayat ta. Saan anak kababain day ta abanag? Wen mo't ket di. Nga maagayan ayat dagiti anak ta. Sa ita, agayan ayat tamot. Mercedes, di mo kuman buri-buran pa iti panunot mo. Saan na masungbatan dagiti sa ludsud mo, aging ga iti dita agpudno kadakwada maipapan iti relasyon ta. Kaano nga rod nga agpudno ta kadakwada? Iti kabiitan a panawan. Tadjakon kayat ta agilimad pa'y kadakwada. Sige, no day tatikunam. Si kangarod ti masurot, Alejandro. Sigawan sa bali ti kagasat ko. Nagapuan nyo. Itay kayo pa'y kano arimwar ko na niyaya. Wen, iha. Napan ko sinarak ti may nga amigo. Nabayag nga mina na di kam nagkita. Kasta ka di, Dad. Ay, wan gayam. Agit kita kayo kadipay ka ni Tita Mercedes? Ha? Dad, pasyaran nyo lata ni Tita. Tapno maliliwa kayong agpadpada. Agpasyar kayo. Kaasimot ni Tita. Itala ang akayat na ti agaliwaksay. Kasta nga ruti ka na yun nga istoryaan na kanyak. Mas kayat na kano ti agmay-may sa manipod pimusay da di asawa na. Naimbag ata kayat na matan ti rumrumwar no aw-awisag. Nasaya at matno kasta, Dad. Sana bale, ta iti mabiit, agabalayan kayon ton. Kasla tayon ton may sa pamilya. Uwan nga rod iha. Agad naragsakak no mapanunot yun ton tagkalay sa kanirayan. Bayan nyo, Dad, taapaman ang nakasagana kaming kanirayan. Ibagami adagos kada kayo ka ni Tita Mercedes. Ay, huwan gayam. Total na damag mo itay no agsarsara kami pa'y ka ni Mercedes. Nasa isaya at siguro no, awisam ida ka ni Ryan dito'y balay ta. Ag-get together tayo dito'y. Aglalang lang tayo mananamangan. Kaano, Dad? Intun Sabado, ta iso ti kaawan trabaho yu ka ni Ryan. Ag-dinner tayo dito'y balay. Agsagaan na tayo kadayaya, iti pang sangailit tayo kadagiti agina. O sige, taibagak to ka ni Ryan, Dad. Sigurado ang maragsakan to dagiti agina, iti panangawis yu kadakwada. Ryan, agaw-awis mo ti Daddy ti dinner iti balay minton Sabado. Ha? Ni, apay tin.
Anya to okasyon? Awan, kaya't kanon di dad nga get together tayo iti balay kada tita. Kasta ka di? Tin. Panagkunak. Mayat day ta agundaway apan ang ibagatan to kadakwada iti panggap tangag kalaysa. Total, adda tayo to amin iti balayo. Uwan nga paisoan niya. Mayat sa day ta agundaway. Sigurado ang maragsakan dan tong agpadpada. Nabayag nga inuray da day to akanito. Ti panagsimpatan ti kayat ko asawan. Apag gusto nga ron ti yung mayon to iti balay inton Sabado. O sige, basta agsagana ta. Tano may kantay ti gundaway. Ibagatan kadakwada ti plano ta ngagkalaysa. Nagustuhan no ka di matladag iti na isagana dinner tayo o Mercedes. Launay Alejandro, naimas, nalaing tinagluto. Wanyag pa iso tito. Expert tinagluto. Amoyo kadi, ani dad tinagluto iti impasango mi kada kayo. Nalaing akok ni dad. Talaga? Ne, itala maamok ang nalaing kagayam nga agluto, Alejandro. Wen, takasiti kunada nga ruden. A nearest way to a woman's heart is through her stomach. Ha? Tito, anya ti kayat ti asawan? Dad, Ryan, Tintin, agpudno kada kayo. Talaga aplinanok da ito a dinner, dati kayat ko nga ipakaammo kada kayo. ha? Anya day ta dad? Tito, nabayagan nga... nabayagan na kayat mi ka ni Mercedes nga ipudno da ito'y kada kayo atwa. Ha? Ha? Mama? Kuwang ngamin, Ryan. Mercedes, baya masyak ti mangibaga kadakwata. Ryan, Tintin, kaya't mi nga ipakamu kada kayo nga adan nagkinaawatan mi ka ni Mercedes. Pasensya kayon, Ha? no nagilimad kami kada kayo. Tin, iha, pasensya kan. Jak inranta nakariknaak iti panagayat ka ni Dadim. Tita? Kaya't yung asawan, Mama, adan relasyon nyo ka ni Tito Alejandro? Uwan, anak ko. Amo ka nakababain da ito. Mama. Awan ti rumba nga pagpainan nyo, tita. Maawatan mi. Kinapudno na, idi payakayat mi nga agkinaawatan kayo kumaadwa. Ngam, saan mi laeng anaplano ti amin. Pudno timbaga ni Tin, Mama. Agpada kayo ko ni Tito Alejandro Amalmalday. Gapoy ti pasamak iti kalabas. Kat jak ilibak, akayat ko ang makarik na kayo kumamot iti panagayat para iti tunggal maysa. No kasta. Yes, Dad. Ngam saan mi aninamnama nga adagaya man nagkinaawatan nyo adwa. Kat maragsakan kami para kada kayo. No kasta nga rod. Umanugot kayo nga ikalaysak ni Mercedes. Apay kit tinasaan, Dad? Iso nalaan ta. Taan niya, iha. Apay di mo ituloy ti kayat mo nga ibaga. Dad, kinapudno na. Ita kumamot nga ipudno mi kada kayo. Akayat minti agkalay sa ni Ryan. Tintin, iha. Kasano nga rudan da ita? Awan ti problema, Mama. Kaya't yung tagkalaysan ka ni Tito Alejandro? Kaya't may mo tagkalaysa ka ni Tintin? Oh, di ag-double wedding tayo langan. Anya? Yes, Dad. Tapno naragragsak man ti maangay akalaysa. Umanugot kayo kadi?
Mama Mercedes? Apay kat dinasaan. Awan anak ko. Katagyaman na kada kayo adwa. Tapno na pinpitas. Planuan tayo nga rodan ti mapasama ka double wedding. Panang sorpresa mi kumakadagiti dadakkel mi, nabaliktad man ang Emmy. Gaputada kami kani Tintin akaayan ayat ko tina sorpresa, apaman anaamuan mi, nga dagaya man relasyon da Tito Alejandro kan ti inak. Nupay kasta, ad-addan anaragsakan kami iti kaayan ayat ko, gaputa uray pay addan nagkinaawatan ti inak, kan ti amana, natuloy matlatta ti panagkalay sami. Ngamin, double wedding tinapasamak manang. Ultimo dagiti kakabagyan kan gagayem mi, nakla at day tinapasamak, ngam agpapada daan naragsak para kada kami. Kalpasan ti double wedding, damamakan Daddy Alejandro tinagnaed iti balay da Tintin, kanda kami mat iti asawak tinagnaeden iti balay mi kan ni mamak. Ngam idinagangay, napagnunumwan mi tinag-migratean dito'y Canada, iso adito'y kami itan nga agnanaed. Adandwa nga anak mi kani Tintin nga asawak manang, kat maragsakanak amang ibaga, nga agpada paylaeng anapig sa Daddy Alejandro kan mamak, kat isuda ti mga waawir kadagiti anak mi, kabayatan ti panagtrabaho mi nga agasawa. Pakaragsakan mi unay kani Tintin nga asawak, ti makitkita mi akinaragsak ni mamak, ken ni daddy na, kalpasan tinaunday a panawen a nagladladingit da, gapo iti kaawanen, dagiti immo na nga inayat da. Mainayon pa'y tinalaos apan nakaliwliwada, gapo kadagiti apuko da kada kami ken ni Tintin. Daytoy ti pakasarita ak manang, toy pagayam mo, Ryan. Pagayam ko arayan sa anak ko na teenager. Ngam aklunak, anakarik na ak itinagpay duma akilig ako nada iti Tagalog, kabayatan ti panangidram-drama mi iti padas mo. Makapaayat ti love story yo, ngam ad-adda a makapaayat ti love story tinabalo nga inam, kan tinabalo nga ama tinobyam. Kinapudno na, awanan ti sabali pay ang maibagak no di sana all. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibia. Pinto